Nyob zoo phooj ywg, hmo no niam thiab kuv tus hlub npaj ib pluag hmo rau kuv txiv peb sawv daws noj ua ke. Es qhov no na laj ntses thiab mov nplaum tshiab los mov nplej tshiab los? Mov nplej tshiab los? Mus qab kawg nkaus li na. No rau nej saib. Qab tshaj plaws. Noj tas no qab tus maj tos me me. Qab ua luaj. Noj iab no. Cov phooj ywg, tsam no ces kuv twb ua nqaij lav nqaij ntses siav tag ces rau peb noj. Ces peb muaj nqaij nas, nqaij ntses hau, nqaij ntses ua lav, muaj nqaij ntses kib ncu, muaj hnyuv ntxwm, peb muaj mov nplaum, peb muaj mov nplaum, mov nplej tshiab thiab peb kuj muaj mov txua thiab ne. Es nej ho nrog peb saj seb qab li cas na. Peb noj kuj qab kawg thiab. Muaj ib tug thoob mas. Kuv muaj tsis busy, kuv tsis tshua tham lus ntau rau qhov kuv busy zog lawm. Kuv noj ua dab tsi, ko tw ntses, ko tw shrimp na. Qab kawg, ntxuav rau cov tus ntses crappie kib ntawm no, no tus crappie tso roj. Qab tiag tiag. Tos nco xwb ces kuv cia li loj no. Ces tam sim no peb noj hmo na, kuv niam ua tau ob peb yam zaub rau peb noj ces tam sim no peb noj hmo lawm. Nws ua cov mov nplej tshiab, mov nplaum cub, ua laj na, tais laj yog tais ntawm no. Tais laj uas striper peb twb noj lawm thiab. Ces tais ntses, ob tug ntses uas crappie, saw roj, kib saw roj. Ces dhau li ntawd peb ho muaj nyuag nqaij nas ncuav, nqaij nas ncuav ncu, saw lws txaij tab sis mas twb yuav tag lauj. Ho lub taub hau striper na, tab peb hau lub taub hau striper saw txuj lom es ua kua ntshiab haus xwb, kua ntshiab qab kawg thiab na. Ces wb ho ci tau hnyuv ntxwm Hmoob thiab. Ub, hmo no mas peb noj nqaij li nqaij xwb tsis muaj zaub li sub as, muaj ib nyuag qho zaub ntsw laj xwb. Tab sis peb twb ho muab noj tag thiab os. Es ua tsaug ntau rau niam na, muaj niam thiaj tau tuaj noj qab qab hauv niam lub tsev os. Muaj niam muaj txiv thiaj tau noj qab na, yog tsis muaj niam muaj txiv ces tsis paub mus noj mov cuav zos qhov twg li na. Ua tsaug na niam thiab txiv, neb tuaj neb npaj tej zaub qab peb sawv daws noj ua ke thoob hauv li. Zoo siab rau sawv daws, cov phooj ywg, tub hlub nej sawv daws niam thiab txiv, rau sawv daws nyob ua ke noj qab qab no, sawv daws zoo siab mas ua tsaug. Kuv busy dhau, tsis tshua khoom, qhov ncauj tsis tshua khoom hais lus. Hais li no xwb los maj maj li. Kuv thib thaij koj soj. Kuv tus me ntses ncu. Ntses cub os, tsis yog ntses ncu os. Tus me ntses koj yuav mus nyob. Tus ntses cub os, cub thiab ho muab kib roj, tso roj kub kub ces ho muab kib thiab na. No na, no yog kuv niam na. Ntses hlab roj. Soj, kuv txiv es qhov ncauj tsis khoom hais lus li, saib nws tus ntses zoo li cas lawm os. Ub, nyuam qhuav zoo no xwb a, kuj tsis tau tas thiab. Ntau yam tsis tau heev thiab. Tsis txhua li. Tso npaum cas los zoo li tseem tshuav li qub ntau li qub li. Yog hais tias yus muaj zaub mov ntau ntau noj ces yog qhov zoo xwb na yom. Yog yam zoo yus thiaj muaj zaub mov ntau noj xwb na. Peb tsuas ntshai tsawg xwb, peb tsis ntshai coob, peb tsis ntshai ntau li na. Nws yeej muaj ntau, nws yeej zoo xwb. Tuaj nrog yus nyob tuaj nrog yus noj ces thiaj qab qab na. Cov me mov nplej tshiab. Rau qhov peb yeej nyiam nyiam nyob ua ke noj ua ke lom zem xuv npo li na. Nyob ua ke noj ua ke no mas zoo siab. Ib hnub mas tsis ntev os. Ib pliag mas twb tseem siv tsaus ntuj. Hmo no es peb cov me nyuam tub tsis nyob tag lauj, ces peb cov nqaij ci tsis tas li lauj. Peb sib noj sib huas noj nqaij ntses cub thiab nqaij laj xwb ces peb cov nqaij uas ci tsis tag. Ces lam thaij peb noj noj zaub mov li no rau peb sawv daws saib xwb os cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv thiab niam hlob txiv ntxawm phauj yawg laus txhua leej txhua tus. Es ua tsaug nej caum saib peb os, es peb los lom zem peb hais lus ua dog dig luag cuag tsi los nej txhob xav li cas thiab nej zam lub txim rau peb thiab na, yog peb ho ua qhov twg tsis haum nej siab los ho zam lub txim pub rau peb thiab os. Es peb mam sib ntsib dua, nyob zoo nej na, mam sib ntsib dua nyob rau lwm daim video os.